At Nico Olsen sætter sig op ved siden af, og det gør Gerhard Petersen også. Så jeg tror, vi har svaret på, hvordan den kommende koalition i Grønland kommer til at se ud. Ja, tassa massakkoqqinnaaq Aleqakkut matukkut iserput. Aleqa ingippoq, taava aamma partiinut siulittaasuat Nico Olsen, taavalu Atassutip siulittaasuat Gerhard Petersen ingippoq. Tassa paasinarluinnarpoq paasisinnaavarput naalakkersuisooqatigiilertussat kikkuunersut, ersarittorujuuvoq. Tusagassiortunik katersortitsinermut tunngasumik ikaarsaarpugut. Ja, så tror jeg, det er lige op over til, at pressemødet går i gang, så jeg tror, vi vil overlade ordet til Aleqa Hammond. Tusagassiortunut katersortitsinitsinnut. Ilagivara Nico Olsen Partii Inuit sinnerlugu, aamma ilagivara Gerhard Petersen Atassut sinnerlugu. Ulluni kingullerni partiini oqaloqatiginnittarnivut pingasoriarlugit naapittarsimavagut. Aammalu tamarmiullutik partiit pingasut, tassalu Inuit Ataqatigiit, Atassut aammalu Partii Inuit oqaloqatigisarsimavagut. Oqaloqatiginnittarnitsinni qitiusorujussuit pingaaruteqartut oqaloqatigeersutigisarsimavagut. Isumaqaratta apeqqutit pingaaruteqartut oqimaattut aammalu naalakkersuisooqatigiinnissamut ataatsimoorfiulluinnaqqissaartariaqartut qulequttaqaqissimavagut. Siumumi pingaartipparput inuiaqatigiinni royaltyp eqqunneqarnissaanut apeqqut. Aammalu tamanna qitiuvoq aamma oqaloqatigiinnitsinni. Aammalu aalisarnikkut aaqqissuusseqqinnerup iluarsartuuteqqinnissaanut tunngatillugu apeqqutit pingaaruteqartut qaqissimavagut. Aammalu nunatsinni uranimik naaggaarluinnarnerminngaanniit ingerlariaqqinnissamut apeqqut pingaartutut qaqissimavarput. Minnerunngitsumillu nunatsinni oqaatsitta pisortatigoortuunerata tamakkiisunut tamanut atuutsinneqarnissaanut apeqqut aamma qaqissimallutigu. Siumumi nalilerparput oqaloqatigiissimanerit tamarmik pitsaasuusut, aammalu Siumumi nalilerparput oqaloqatiginnerit tamarmik suleqatiginnikkusussuseqarnermik aallaaveqarsimasut. Taamaattoq oqaatigisariaqarparput Partii Inuit aammalu Atassut oqaloqatiginerani apeqqutini pingaaruteqartuni aatsitassarsiornermut apeqqutaasuni assigiinngitsuni ataatsimoorfeqarnerput angisuujuvoq. Aammalu tamanna nalilersueqqinniarnitsinni aalajangiisuusimalluni. Taamaattumik aatsaannguaq Siumup siulersuisuunerit ataatsimeeqatigivavut innersuussutigalugillu naalakkersuisooqatigiliornissami Siumup suleqatigissagai Partii Inuit aammalu Atassut. Velkommen til vores pressemøde. Vi har de sidste dage indkaldt Inuit Ataqatigiit, Partii Inuit og Atassut til drøftelser til en eventuel koalitionsdannelse. Og blandt de tre møder, vi har holdt, der har vi haft væsentlige emner op at diskutere. Det har været vigtigt for os at tage spørgsmålet op omkring royalty, ophævelse af nultolerance, fiskeri, storskala og sproget til debat og diskussion. Jeg vil gerne sige, at dialogerne er kørt godt, og vi synes, at vi har haft nogle gode samtaler, alle partierne hver især. Og jeg må også sige, at det er nogle meget tunge emner, vi har fået taget op, men helt absolut og uforbeholdent meget vigtige principielle overskrifter, som skal diskuteres til en eventuel dannelse af regeringsgrundlag. Og hertil skal vi sige, at vores samtale med Partii Inuit og Atassut har vist, at vi har en meget stor enighed omkring alle spørgsmålene. Og vores samtaler med Inuit Ataqatigiit har været således, at det har været mere forbeholdende omkring spørgsmålet. Det siger sig selv. De har nogle emner, som er meget forskellige i forhold til vores eget partiprogram. Og dette har så resulteret i, at vi har følt, at det er naturligt at skulle samarbejde med Partii Inuit og Atassut i den kommende regeringstid. Isumaqarpunga taanna pillugu ulluni aggersuni suleriusissarput imaattussaavoq. Tassa aqagu ullaakkut partiit pingasuulluta suleqatigiissutissatsinnut isumaqatigiissutissarput ilusilersorlugu aallartissavarput. Qulequttat tamarmiullugit tulleriiaarlugit ingerlatissavavut. Tamannalu naatsorsuutigivarput sapaatip akunnerap ingerlanerani sisamanngorpoq tungaanut naammassissasoq. Aammalu naatsorsuutigivarput neriuutigalugulu tallimanngorpamut naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutissatsinni inuiaqatigiinni saqqummiisinnaanissatsinnik piareersarluta. Vi kan hermed meddele, at vi går i gang med udformning af vores koalitionsaftale. Den går vi i gang med i morgen klokken 9, os alle partierne igen sammen. Og vi regner med, at vi vil kunne være færdige med den ved torsdag og kunne fremlægge den over for offentligheden på fredag. Forhåbentlig den tidsplan, den regner vi med, at vi følger. Isumaqarpunga Nikku oqaaseqarnissaanut periarfissaq tullussagipput. Qujanaq. Tassa uagut Partii Inuit sinnerlugu taamatut isumaqatigiissuteqarnerput maannamut nuannaarutigaarput. Aamma isumaqatiginninniarnerit aallartillugit anguniakkagut inuiaqatigiinnullu qineqqusaarnerup ingerlanerani suaarutigisimasagut, annertuumik Siumuminngaanniit ilassinneqarsimasut, annertuumillu aamma isumaqatigiissutigigut ukiuni tulliuttuni aamma timitalersuiffigineqarnissaat, taamaattumik nuannaarutigaarput inuiaqatigiinnut akisussaassuseqartumik aamma ukiuni tulliuttuni suleqataanissarput. Nikku Olsen, maani aatsitassat eqqarsaatigalugit ilissi politikkissunut qanoq nalimmassaatiginikkugisi Siumukkut politikki eqqarsaatigalugu? Tassa aallaqqaataaniilli uagut aatsitassat apeqqutaavoq suna eqqarsaatiginerat aatsitassat. Ja. Aallaqqaataaniilli uagut Partii Inuini aatsitassat annissorneqarnerani akiliisoqartarnissaa. Soorunami pissusissamisoortutut oqaatigiuarsimavarput ullumi mannalu aamma tamanna attallutigu. Tamanna aamma isumaqatigiissutigaarput apeqquserneqarsinnaanngitsumik. Ja, uagut aamma Atassut tungaaninngaanniit nuannaarutigaarput tassa oqaloqatigiinnerit, naapeqatigiinnerit siulliit pingasut ingerlasimaneranni ilaatigut piffissaq sioqqullugu anisarsimavugut tassa annertunerusunik aporfissaqartarsimanngilagut, apeqqutinik annertuunik aalisarnermut taavalu aamma aatsitassarsiornerutut iluani nul tolerance peerniarnissaanut, aatsitassanik annissuunermut akiluarusiornermut tungaatigut. Taakkua qineqqusaarutigisimagatsigu aamma ima annertunerusumik imaattorsimanngilagut. Taamaattumik nuannaarutigaarput siulersuisuunerit Atassumminngaanniit taavalu Inatsisartuni aamma taakkua saqqummiunneqarniarnermat tapersersuummata. Taavalu aamma soorunami aqagu sulilluta aallartinnissatsinnut apeqqutit soorunami ilinniartitaanermut tunngasut, allanullu tunngasut aallartittussaagatsigu aamma qilanaarpugut taakkununnga. Nikku, Partii Inuit pilersinneqarmat uranimut naaggaarpusi, partiit maannakkut taanna pillugu siunerfiartumik isikkoqarpa? Uranimut naaggaarnermik oqaaseqarneq imatut nassuiartariaqarpoq. Tamakkiisumik Partii Inuit uranimik naaggaarluni immaqaluunniit angerluni isummiussaqarnikuunngilaq. Kisianni uagut pingaartittarput tassa aatsitassat ilai uranimik akoqassusiisa killiliussaaffigineqarneri pillugit ersarissumik uatsinnut paasinartumik isumaqatigiissuteqartoqarsinnaappat taava uagutsinnut ajornaqutissartaqarsimanngilaq. Taannalu aamma tamakkiisumik oqaloqatigiinnitta iluani ersarissumik paaseqatigiissutigaarput minnerunngitsumik aamma Aleqap ulloq siulleq nalunaaruteqarnera tassani ersarissumik aamma taanna uagut paasinninnermut malillugu ajunngilluinnartumik tamakkiisumik isumaqatigiissuteqarpugut. Tassa ersarissumik inuiaqatigiit aalajangernissaat pisariaqarpoq, ingerlariaqqittoqartariaqarnera tassami. Aalajangiisoqartariaqarpoq ersarissumik nalornissutitaqanngitsumik. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naalakkersuisut oqarfigeqassi. Naalakkersuisut ataqarfiit qanoq amerlatigissanersut ulluni makkunani ilusilersussuugut ilanngullugit. Tamannalu aamma naalakkersuisut siulittaasuata nammineerluni aalajangersarsinnaavaa inuttalersorneqarnissaanut tunngassuteqartuni. Kisianni naatsorsuutigivarput partiit siulittaasuat ilutsinni ulluni qaninnerpaami taakkua ilusilersorlugit ilanngullugu suliarissagivut. Tassa pillugu imaattoq. Ukioq ataaseq ingerlanerani forslageqarsimanngillat inatsisitigut. Naalakkersuisut oppositionimi inissisimanngilarmata. Er det værd som koalition, siden det ikke har haft så meget forslag eller indflydelse i politik i de seneste 4 år? Kina aperiviuk? Uanga. Ja. Partiit nammineq qanoq iliuuseqarsimanera, iliuuseqannginnera aallaavigalugu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarneq ingerlanngilaq. Uanili inissisimavoq ataatsimoorfigisinnaassagut suuppat massakkut qinersinerup inuiaqatigiit inernera imannak takutippaat Siumut nunatsinni siuttuussasoq. Siumullu naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnermini partiit programmiisa partiit anguniagaat pingaartutut isigalugit nalilersorsimavagut. Ataatsimoorfigisinnaassagut aallaavigissavagut, taannalu aallaavigalugu inuiaqatigiinni ataatsimoorfigisinnaasagut tunngavigalugit ingerlatsissalluta. Pingaarnertut aamma isigivarput partiit suleqatissatsinni ataatsimoorfigisinnaasagut inuiaqatigiinnut annertunerpaamik inuiaqatigiit kalaallit nukittunerusumik ullutsinni inissisimanissaannut ataatsimoorfeqarnissaq pingaarnerpaavoq. Aamma pingaarnerpaavoq isigaarput inuiaqatigiit qinersinermikkut kikkunnut tunuliaqutsiinerannut aallaaveqartumik aamma nalilersuissalluta. Aammalu uagutsinnut pingaarneruvoq suleqatigiiffigisinnaasagut ukiuni sisamani aggersuni ilusilersornissaanut piumassuseqarneq illuatungeriinni inissisimasoq. Må jeg spørge, er SU blevet dannet i sin tid som et borgerligt parti, der ønskede en tæt tilknytning til Danmark? Og Parti Inuit har en helt anden opfattelse af tilknytning til Danmark. Jeg vil godt spørge Gerhard og Nico, hvordan de ser forholdet til Danmark fremover. Uanga kalaallisut akisinnaavara. Siulliunermi. Ja. Tassa apeqqutaanut tunngatillugu Parti Inuit avaqqunneqarsinnaanngisumik Kalaallit Nunaanni namminersulertussaasoq isumaqarpoq. Namminersulernissarput pisariaqarpoq. Akisussaassusilimmik inuussagutta taava tamanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassanilu suleqatigiinneq, nunani allani apeqqutaanngilaq kikkuugaluarpataluunniit Danmarkiuppat immaqaluunniit allat. Uangali imaattoq Danmarkimik suleqateqarnerput ulloq manna tikillugu ajunngeqquteqarpassuaqarpoq. Aamma tamakkua pingaaruteqarput, ajunngitsumik suleqatigiissutaasut imaattoq peqqissaartumik paarineqarnissaat. Kisianni sutigut tamatigut najummineqarneq taanna inuiattut qaangerniartariaqarparput. Kan du oversætte det til dansk? Jeg vil gerne, uanga aamma akissuara tassa kingullermik taasineqarmat Atassumminngaanniit aamma namminersulivinnissaq taaseqataaffigaarput. Taamaattumik taanna pingaartipparput, inuiaat oqariartuutiginnikkuusaat amerlanerussuteqarluartut. Kisianni isumaqanngilaq Danmarkiminngaanniit avissaarnialivinnermik. Tassami oqaluttuarisaanerminni sivisoorujussuarmik Danmarkimut suleqateqarpugut, taavalu aamma ilaqutariissutsikkut annertoorujussuarnik atussuteqarluta. Taamaattumik ima uagut tungitsinninngaanniit avissavinnissaq maannakkut eqqarsaatiginngilarput. Med hensyn til spørgsmålet, vi stemte også for selvstyret i sin tid, som en stor del af befolkningen også siger ja til. Og det står vi ved. Det betyder ikke, at vi vil kappe alle båndene over til Danmark. Vi har mange års familiemæssige bånd til Danmark, og det værdsætter vi selvfølgelig. Jeg kan også tilføje, at den største del af befolkningen i Grønland har stemt for selvstyreaftalen, eller selvstyret, indførelse af selvstyret. Det er en helt naturlig proces for et folk, som gerne vil have et, som gerne vil være selvstændige, og som lever i en tid efter kolonitiden. Det er et helt naturligt proces for de grønlandske folk, og det er også en naturlig diskussion også at tage op til enhver tid. Også ikke bare for regeringen, men også for den samlede befolkning. Og den forståelse, den skal vi have begge lande, uanset om det er Grønland eller Danmark. At Grønlands vej frem til en større autonomi er en naturlig proces, som skal mødes med respekt og forståelse fra begge sider. Og det her koalitionsdannelse er ikke et spørgsmål om at komme ud af rigsfællesskabet så hurtigt som muligt, men det er, at Grønland arbejder sig frem i retning af en større økonomisk uafhængighed fra Danmark, men også helt bestemt politisk uafhængighed, som skal bane vejen for et mere selvbærende samfund. Og det er også en fornemste opgave til enhver tid siddende regering at have. Erseqqissaassutigissavarput naalakkersuisooqatigiinnissami sulinissami apeqqutaanngilaq tuaviornerpaamik Danmarkiminngaanniit avissaarnissamut suliniarneq. Tassaniinngilaq. Inuiaqatigiit namminersornermut akuersaarnermini 2009-mi atuutilersinneqarnerani inuiaqatigiit kalaallit kissaatigereerpaat namminiileriartornissamut aqqut inuiaqatigiit tamakkiisumik tunuliaqutsermassuk. Aammalu kalaallit aningaasatigut imminnut napatissinnaasumik ingerlatsinissaannut politikkeqarnissaq pisussaaffiuvoq kalaallit inuiaqatigiinnut tamatsinnut atuuttussaq. Nunatta namminiileriartornissaanut aqqutissaq akuerisassaavoq ataqqisassaallunilu. Taannalu inuiaqatigiinni kalaallini aamma qallunaani. Gerhard, naalakkersuisoqarfiit sorliit ilissi pileriginerussuisi isumaqatigiinniarnissamut? Tamanna oqaatigisinnaanngilara maannakkut tassa Aleqa oqarneratut ulluni aggersuni oqaloqatigiinnerit tamanna aamma ersersikkumaarpaat. Aammalu naalakkersuisut siulittaasuat tassaavoq tikkuussutissaq siulliulluni naalakkersuisunik, taamaattumik nuannaraarput uagut oqaloqatigiinniarmatigut tamanna pillugu aamma. Partii Inuit taanna apeqqut pillugu qanoq sorliit ilissi pilerigisarsinnaavusi? Partii Inuinut pingaarnerpaajuvoq nunarput akisussaassusilimmik aamma naalakkersuinikkut naalakkersuisullu sulinissaat. Pisariaqartitsineq annertoorujussuuvoq pingaartumik isorliunerusoq akornanni. Naalakkersuinikkullu suleriaatsit tassani eqiingasuunissaat uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Naatsorsuutigaaralu aamma tassuuna naalakkersuisooqatigiit imaattoq suleqatigiinnissaq eqiingasuussasoq. Nuannaarluta isumalluarlutalu aamma suleqataassaagut. Nunarput pisariaqartitsivoq akisussaassusilimmik aamma nuannersumik kalaallisut anersaaqarluni ingerlariaqqinnissamut sulinissaq. Taamaattumik apeqqutaanngilaq uagutsinnut naalakkersuisoqarfik sorliunersoq, kisianni apeqqutaavoq qanoq imaattoq isumalluarnartigisumik suleqatigiinnissaa aallarteriarnissaa. Isumalluarpugullu uagut naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsinissamut inuttalersuinissaq eqqarsaatigalugu. Aleqa, Partii Inuit qanoq kusaarneq aallartinneq erseqqissumik nalunaarutiginikuugaa kissaatigalugu Inatsisartut oqaluttarfianninngaanniit kalaallisuinnaq oqaluttuaqarpassallu. Taanna apeqqut pillugu Siumup qanoq inissisimavat? Siumup ataqqilluinnarpaa inuiaqatigiinni oqaatsit pisortatigoortut tassaasut kalaallit oqaasii. Aammalu Siumup tunuarsimaassutigineq ajorpaa inuiaqatigiinni inatsit taanna. Inatsit oqarmat nunatsinni oqaatsit pisortatigoortut ataasiinnaasut. Taamaattumik oqaluttarfimminngaanniit kalaallisuinnaq oqaluttarnermut tunngatillugu kissaateqartoqassappat inuiaqatigiinni isumaqarpunga oqallisigineqassasoq. Aammalu isumaqarpunga inuiaqatigiit amerlanerpaat tunuliaqutserneqarpat tamanna pissusissamisoortutut isigineqarsinnaasoq. Aammalu isumaqarpugut oqaloqatigiinnitsinni ingerlallugu tamanna aamma oqaluuserineqassasoq. Naatsorsuutiginngilarput ullormiit ullormut tamanna piviusunngorsinnaasoq. Kisianni isumaqarpunga inuiaqatigiit eqqarsaat taanna sungiukkiartortariaqassavaat piffissaammat apeqqut taanna isummerfigineqartussanngormat. Imaattoq isumaqatigiinniarnermi taanna kalaallisuinnaq oqalussinnaanissaq oqaluttarfimminngaanniit qanoq pingaaruteqarsimatigiva Inuit Ataqatigiit suleqatigiinnginnerani massakkut tassami imaattoq takusinnaasakka naapeqqullugit imaattoq Atassummi ilaasortat, Partii Inuini ilaasortat, Siumumi ilaasortat tamarmik kalaallisut oqaluttuupput, Inuit Ataqatigiilli qallunaatut oqaluttortamik ilaasortaartut Inatsisartuni. Qanoq pingaaruteqarsimatigiva taamatut kalaallisuinnaq oqalunnissamik politikkeqarneq isumaqatigiinniarnerup nalaani? Isumaqatigiinniarnerup nalaani pingaartissimanngilarput kikkut qanoq oqaluttuunersut aallaavigalugu. Taanna aamma pingaarnerpaajuunngilaq. Pingaarnerpaajusimavoq uagutsinnut apeqqutinik pingaaruteqartuni. Tassalu aatsitassarsiornermut apeqqutit, pisuussutit annissorneqartussat akitsuuserneqarnissaannut apeqqutit, aamma suliniutinik angisoorsuarnut inatsisit aalajangersimasut oqaluuserineqarneri. Aammalu isumaqarpunga aalisarnermut akiliisitseqqaarluni akuersissummik tunniussisarnerit aammalu pisasseriaatsimik apeqqutit taakkua pingaarnerpaajusimapput uagutsinnut. Kikkut inuit ataasiakkaat qanoq oqaaseqartuuneri taanna iserfiginngilarput aamma pisussaaffiginngilarput. Kisiannili oqaatigissavarput oqaloqatigiinnerni taakkuni pingasoriarluta pisimasuni pingaarnerpaatissimavaat apeqqutit pinngitsoornata ataatsimoorfigisinnaasariaqakkatsinnut, oqallinnerit taakkua peqqaarsimavagut. Taannalu isumaqarpugut ataatsimoorfeqarsinnaaneq pereerpat Siumuminngaanniit kikkut suleqatigissalluta toqqaaniarluta. For Siumut har det ikke været det vigtigste at snakke med et parti, som udelukkende kun har det grønlandske sprog at arbejde med. Det er det jo ikke. For os har det ikke været et emne, der er blevet taget op. Det vigtigste for os, det er, at de emner, vi har taget op til drøftelse partierne imellem os, det er meget tunge spørgsmål, som vi mener er af væsentlig og principiel betydning for et koalition. Og derfor har vi taget disse emner op først. Hvem der taler hvad, har slet ikke været på tale. Qujanarsuaq aamma piareeriarutta tusagassiortunut katersoqqitseqqinnissatsinnik qilanaarpunga takoqqinnissassinnut. Jeg vil gerne sige tak for det flotte fremmøde, og vi indkalder igen, når vi er nået dertil. Qujanarsuaq.